Bonjour à tous, aujourd'hui les amis, en fait je me suis réveillée ce matin, j'entendais des bruits chelous, là je les entends toujours. Attendez, tendez l'oreille, écoutez. Vous entendez? Et du coup je vais essayer de chercher d'où ça vient. C'est fort et c'est vraiment bizarre quoi. Je vais voir à la fenêtre, si c'est pas quelque chose à la fenêtre. Ça fait mal aux oreilles, c'est horrible. Ça doit pas être dans la fenêtre, je pense pas. Je sais pas. C'est bizarre. Oh, ça me fait mal aux oreilles. Qu'est-ce que ça pourrait être? C'est pas encore Yui. Yui, déjà qui se déplace tout seul. Ça va aller quoi. Mais c'est pas lui. D'accord, ça peut pas être lui, mais qu'est-ce que ça pourrait être? Genre, qu'est-ce que ça pourrait être? Likez cette vidéo et abonnez-vous. Et on continuera l'enquête. Si j'ai un like à cette vidéo, on continue à enquêter sur ce mystérieux bruit. Aussi sur le mystère de Yuli, parce que je ne le soupçonne absolument pas. Mais ça pourrait peut-être être lui, parce qu'il se déplace tout seul et tout, genre c'est un peu chelou quand même. Bref, likez cette vidéo et je ferai la suite de l'enquête sur quel est ce bruit, parce que c'est un peu chelou quand même.